Approche-toi assez pour entendre le fleuve qui a déjà commencé à couler sous ta vie. Pas le bruit dans lequel tu t'es réveillé. Pas l'inquiétude qui t'a trouvé. Avant même que tes yeux ne soient complètement ouverts. Pas la longue liste qui te tire déjà par la manche. Un fleuve, calme, réel, qui sourd sous tout cela. Penche-toi dès maintenant, en cet instant, avant qu'une autre pensée ne t'emporte, car je te demande quelque chose de petit et je te le demande. Maintenant, je ne demande pas une performance. Je ne demande pas les mots. Just. Je ne demande pas une heure que tu n'as pas. Je demande une minute sans hâte où le courant peut atteindre. C'est tout. Et je sais combien il semble étrange que celui qui tient les mers te demande quoi que ce soit. Mais je le fais. Je parle à ton esprit depuis avant que tu ne t'en aperçoives, et tu sais que c'est vrai. Alors, avant qu'une autre pensée ne s'y engouffre, fais ceci avec moi, inspire lentement. Et au sommet de cette inspiration, bloque ton souffle le temps d'un compte. Juste un. Puis laisse-le s'échapper complètement. Sens comment la rétention et le relâchement sont tous deux tiens à donner. Cette petite pause que tu viens de marquer est la minute que je demande. Tu viens de prouver que tu l'as. Le fleuve n'a pas besoin d'un déluge de ton temps, il a besoin d'une riva. Toucher. Sois la ribée. Laisse-moi t'atteindre. Tu as vécu comme si le calme était un luxe que tu ne pouvais pas t'offrir, comme si la seule façon d'empêcher ta vie de sombrer était de continuer à pagayer, à te raidir, à scruter l'eau pour y trouver la prochaine chose qui pourrait t'engloutir. Yeah. T'es regardé faire. Je t'ai vu traiter le repos comme une dette que tu paierais plus tard, et ce plus tard ne vient jamais parce que le courant de tes jours continue de t'entraîner plus loin. Et ainsi, tu arrives au bout de tes heures vidées, et tu appelles cela être responsable. Écoute ceci attentivement. La minute que je demande n'est pas pour moi. Yéné. Suis pas assoiffé de ton attention comme le serait une personne. Je te le demande parce que tu as besoin de ce que cette minute transporte. Quand tu t'arrêtes et que tu te laisses être immobile en ma présence, ton âme trouve un endroit où poser ses pieds. Ton esprit lâche les fardeaux qui ont grimpé sur ton dos toute la journée. Tes pensées, qui couraient d'un côté à l'autre de la rive, commencent à se poser. La confusion s'atténue. Les chaînes se desserrent, et quelque chose que j'ai voulu déverser sur toi trouve enfin un endroit où se poser. Ne me refuse pas cela. Non pas parce que ton refus m'offenserait, mais parce qu'il maintient l'eau loin du sol même qui a le plus soif. Tu m'as demandé tant de choses. Tu m'as apporté tes besoins dans l'obscurité, et j'ai entendu chacun d'eux. Mais il y a une partie de ma réponse qui ne peut arriver que lorsque tu ralentis assez pour la recevoir. Le fleuve coule déjà vers toi. Ce que je demande, c'est que tu arrêtes de t'éloigner de la rive. Laisse-moi te montrer ce que je vois. Je vois une vie qui a été traitée comme un désert, sec et sans fin, où les promesses semblent lointaines et les problèmes permanents. Tu marches et tu ne trouves personne pour t'offrir de l'eau, et tu as commencé à croire que la sécheresse est la vérité de ta situation. Mais j'ai une longue mémoire des déserts. J'ai fait jaillir des ruisseaux dans des endroits qui n'avaient jamais contenu d'eau. J'ai nourri des peuples au milieu de leur manque. Le désert n'a jamais eu le dernier mot avec moi, et il n'a pas le dernier mot avec toi. Voici la chose nouvelle que je veux que tu perçoives. Elle n'est pas en chemin. Elle est déjà en train de germer. Le changement que tu me suppliais de commencer, je l'ai commencé. Tu ne le vois peut-être pas encore parce qu'il se déplace comme l'eau se déplace sous terre avant de faire surface. Mais les circonstances autour de toi sont déjà en train de changer. Je touche des cœurs que tu ne peux pas atteindre. Je déplace des obstacles que tu ne savais pas. Comment bouger.
Je dispose les choses à leur juste place pour construire le canal par lequel ta provision voyagera. Tu as fixé le sol sec en manquant le bruit de la source. Laisse-moi donc te demander de faire une chose de plus, et celle-ci n'est pas avec ton souffle mais avec ton corps. Pose un pied à plat sur le sol. Appuie. Sens le sol pressé en retour contre toi. Cette résistance, cette chose solide. Ton poids est réel et il te soutient, que tu l'aies remarqué ou non. Voilà à quoi ressemble ma fidélité sous ta vie. Tu as marché comme si le sol pouvait se dérober, mais le sol a pressé en retour tout ce temps. Ressens-le maintenant. Tu n'es pas debout sur rien. Tu ne l'as jamais été. Je veux que tu comprennes quelque chose sur ma façon de travailler, car cela changera ta façon d'attendre. Le désert dans lequel tu te trouves n'est pas un signe que je t'ai oublié. Le processus est aussi important pour moi que la Provision. C'est dans la saison sèche que je forge les traits de ton caractère, que la saison facile ne pourrait jamais atteindre. C'est ici que tu apprends à appuyer tout ton poids sur moi plutôt que sur tes propres bras. Et donc, même quand la réponse n'est pas encore visible, ne lis pas le délai comme une absence. Le fleuve fait son œuvre dans l'obscurité avant de la faire au grand jour. Il y a autre chose qui vaut la peine d'être vue concernant le désert, et c'est ceci: tu as mesuré ta valeur à l'apparence du sol sec. Tu as laissé le manque te dire qui tu es. Mais le manque n'a jamais été ton identité. C'était ta localisation. Et les lieux changent. Je t'ai choisi avant la fondation du monde. J'ai écrit ton nom. J'ai pensé à toi quand j'ai posé les pierres angulaires de tout ce qui existe. La saison sèche est quelque chose que tu traverses. Ce n'est pas quelque chose que tu es devenu. Ne laisse pas un tronçon de route te convaincre qu'il est la carte entière. Et la force que tu te répètes ne pas avoir, je l'ai déjà mise en toi. Tu as attendu de te sentir fort avant d'agir avec force, et c'est à l'envers. La force n'est pas un sentiment qui arrive en premier, c'est un courant qui te traverse. Pendant que tu bouges. Étends ta main même quand elle tremble. Fais le pas même. Avant que le second ne soit clair. Le fleuve de force que j'ai placé en toi n'attend pas ta permission pour couler. Il coule maintenant, et tu le découvriras plus clairement au moment où tu décideras de l'utiliser. On t'a raconté une histoire sur toi-même et tu l'as crue parce qu'elle a été répétée souvent et très tôt. Depuis que tu es petit, des voix ont travaillé pour te voler ta valeur, pour user ta confiance avec des mots creux, des insultes et du bruit. Et à un moment donné, l'histoire a cessé de ressembler aux opinions des autres pour commencer à ressembler à la vérité. Mais ce n'était jamais la vérité. Tu n'as jamais été le faible. Tu n'as jamais été celui destiné à perdre. Les gens l'ont dit et tu l'as porté, et aujourd'hui je te demande de le déposer sur la rive et de l'y laisser. Ton destin n'est pas écrit par ceux qui t'ont sous-estimé. Il n'est pas écrit par la chance ou par les étoiles. Il est écrit par moi. Et j'ai écrit « Victoire ». Remarque combien ta fatigue est venue non pas du travail lui-même, mais du poids de ce que les autres pensent de toi. Cela a été ton fardeau le plus lourd. Tu as accordé tellement d'attention au verdict de gens qui ne te connaissent pas que leurs voix sont devenues plus fortes dans ta tête que la mienne. Cette emprise. Je construis en toi quelque chose de si stable que tes émotions ne monteront et ne descendront plus à chaque mot que quelqu'un prononce sur toi. Ta joie n'a jamais été destinée à être tenue dans la main d'un autre. Elle était destinée à être puisée dans un fleuve qui ne dépend pas d'eux du tout. Si ces mots résonnent en toi, laisse le mot « fleuve » dans les commentaires. Comme un petit « oui » à toi-même. Et pendant que tu y es, tu trouveras 7 lettres qui t'attendent dans le commentaire épinglé ci-dessus, une pour chacun. Des 7 prochains matins. Prends-les maintenant.
À propos de la minute elle-même, tu l'as rendue plus difficile qu'elle ne l'est. Tu penses que tu dois préparer quelque chose. Tu penses que tu dois venir à moi avec un langage propre, arrangé et digne. Ce n'est pas le cas. Finns till. Que tu es regiment. Viens avec ta fatigue, avec tes phrases à moitié formées. Avec les choses que tu ne peux pas expliquer, même à toi-même. Je comprends. Tout. La partie de ta prière qui n'a pas de mots. J'entends cette partie-là. Aussi. Ton silence m'atteint aussi clairement que ta parole, et j'y réponds avec la même tendresse. Commence par des remerciements si tu ne sais pas par où commencer. Non pas parce que la gratitude est une règle, mais parce que la gratitude est un courant. Sois, et y entre et oriente tout ton esprit dans la bonne direction. Rappelle-toi les petites et les grandes choses à travers lesquelles je t'ai porté. Laisse ton cœur parler au lieu de ta stratégie et regarde ce qui se passe. L'esprit s'éclaircit. Le cœur se stabilise. Tu commences à voir ce que tu ne pouvais pas voir une minute auparavant. Tu commences à reconnaître ce que tu as déjà, et tu commences à avoir confiance en ce qui est encore en chemin. Cette reconnaissance elle-même est un repos. C'est l'eau qui atteint la racine. Il y a des voix autour de toi qui ont essayé de te convaincre que le fleuve s'était tari pour toi spécifiquement. Elles t'ont dit que je suis en colère, que je n'écoute pas, que les désirs que j'ai plantés dans ton propre cœur ne seront jamais autorisés à croître. Je veux te dire clairement que ces voix mentent. Mon amour pour toi n'est pas une marée qui se retire. Il ne s'affaiblit pas. Il ne tarit pas. Il était, il est, et il sera le même. Rien dans toute la création n'a le pouvoir d'éloigner mon affection de toi. Arrête de laisser des gens qui ne me connaissent pas te dire ce que je pense de toi. Et à la partie de toi qui continue de fouiller dans le passé pour trouver des raisons pour lesquelles je devrais te tenir à distance. Je veux être tout aussi clair. J'ai déjà réglé cela. J'ai déjà porté ce que tu devais. Tu n'as pas à continuer de payer une dette que j'ai fermée de ma propre vie. Quand les pensées accusatrices viennent traîner les vieux échecs à la lumière, tu as le droit de les refuser. Cette histoire porte une marque finale écrite de ma main. Et personne, pas même ton propre esprit, n'a l'autorité de la rouvrir. Ce que je te demande de refuser, ce n'est pas moi. Ce que je te demande de refuser, c'est le mensonge selon lequel tu n'as pas ta place près de l'eau. Tu as ta place ici. La porte de ma présence est ouverte. Le chemin qui y mène est clair. Tu peux venir avec assurance exactement comme tu es et découvrir que tu es aimé ici, soutenu ici, entendu ici. Toute mon attention repose sur tous ceux que tu m'apportes. Il n'y a pas de salle d'attente à l'extérieur de ma présence. Pour les gens comme toi, il n'y a que la rive ouverte, le fleuve en mouvement et mon invitation qui n'a pas été retirée. Laisse-moi te dire ce que je fais pendant que tu apprends à t'arrêter et à recevoir. Je retire le poids, ce fardeau cruel que tu portais sur ton dos. Celui qui courbait tes épaules et rendait chaque matin pesant avant même qu'il ne commence. Je le soulève. Le chagrin qui te suivait partout où tu allais, je mets fin à son droit de te suivre. L'anxiété, la fausse culpabilité, le découragement qui murmurait que tu ne changerais jamais, tout cela est déposé derrière toi. Tu te sentiras plus léger que tu ne l'as été depuis longtemps. Une partie de toi aura presque l'impression de flotter. Et cette sensation a un nom. C'est la liberté. Je te donne une nouvelle vie et je ne veux pas que tu places une virgule là où j'ai déjà placé un point. Le chapitre de la douleur est terminé. Ne continue pas à le relire comme s'il était encore en train d'être écrit. J'écris de nouveau. Chapitre maintenant, des chapitres pleins d'espoir et de sagesse, et j'utilise les situations mêmes qui t'ont blessé comme encre. Tu ne continueras
pas à trébucher sur les mêmes pierres. Tu ne continueras pas à tomber au même. Androids. Les blessures que certaines personnes ont laissées en toi, je les. Garys. Les visages qui ont blessé ton cœur, je desserre leur emprise sur ta mémoire. Sois patient avec le processus et sois patient avec toi-même en son sein. Chaque chose a son moment opportun et le timing n'est pas lent. Il est exact. Le même fleuve qui semble mettre trop de temps à t'atteindre est le fleuve qui ne s'arrêtera pas une fois arrivé. Accroche-toi à l'espoir. Garde un cœur reconnaissant même au milieu du conflit, car un cœur reconnaissant est un cœur déjà tourné vers la victoire que j'apporte. Ne laisse pas le découragement ou le doute troubler ta vue. Ne navigue pas selon ce que tes yeux rapportent. Navigue par ta foi, car tes yeux ne peuvent voir que le sol sec, mais ta foi peut déjà entendre la source. Et pendant que tu attends, laisse-moi régler quelque chose au sujet de la solitude, car je t'ai vu en faire le deuil. Tu t'es dit qu'il n'y a personne qui écoute vraiment, personne qui se souvienne de toi les jours qui sont censés compter. Écoute ceci, mon oreille est tournée vers toi 24 heures sur 24. Chaque instant de ta vie m'est précieux parce que tu es à moi. Quand tu as l'impression de marcher sur la rive sans personne à tes côtés, comprends que l'eau elle-même est ma compagnie. Je suis plus proche de toi que l'air que tu respires. Même si chaque personne sur laquelle tu comptais s'éloignait, ma proximité avec toi ne bougerait pas. Ce n'est pas un réconfort que j'offre à la légère. C'est la chose la plus solide que je connaisse. Je veux faire un pacte avec toi ici, comme deux personnes qui s'aiment font une promesse qui tient par tous les temps. Si tu crois ma parole, je te fortifierai. Dans les bonnes saisons comme dans les difficiles. Quand les luttes viendront et quand la tentation appellera, quand le jour ne commencera pas comme tu l'espérais et quand le soir viendra et que tu auras reçu la provision dont tu avais tant besoin, je serai là, aussi. Le pacte n'est pas compliqué. Tu m'apportes ta confiance et je m'occuperai de tout ce que tu ne peux pas gérer. C'est l'accord complet, et je ne romps pas mes accords. Il y a encore une chose que je te demanderai, parce que l'amour doit aussi dire les choses difficiles. Quand la bénédiction viendra, et elle vient, n'en fais pas une trompette. Ne sors pas ce que je te donne dans la rue pour l'exposer. Le bien que je déverse dans ta vie est destiné à relever ta famille et à aider les autres discrètement avec sagesse, non à attirer l'attention de ceux qui envieraient ce qu'ils voient. Tu as été volé une fois. Je ne veux pas que cela Se reproduise. Alors reçois beaucoup, porte-le avec discrétion, et regarde comment ce qui est géré avec sagesse ne fait que se multiplier. Je t'ai fait plus fort que tu ne te l'accordes. Tu n'es pas comme ceux qui abandonnent avant même d'avoir ouvert les yeux sur la journée, ceux que la peur maintient cloué au lit. Tu as continué à te lever. Tu as continué à te présenter à un combat qui a tout exigé de toi. Ce n'est pas rien. C'est la foi que j'ai recherchée, simple, têtue et refusant d'abandonner. Et à cause de cette foi, le fleuve qui coule en moi a commencé à couler en toi. Il est censé The border. Il est censé atteindre les personnes que tu portes dans ton cœur. Celles pour qui tu pries, la famille que tu languis de voir changer. Il y a des rêves en toi qui ont commencé à sembler insensés, des rêves que tu as à moitié enterrés parce que la saison sèche les faisait paraître impossibles. Écoute ceci attentivement. Si un rêve bon et beau continue de surgir dans ton esprit, c'est parce que je l'y ai planté. Ton inspiration n'est pas le fruit du hasard, elle est divine. Les rêves qui font battre ton cœur avec quelque chose. Comme de l'espoir sont les rêves que je t'ai donnés. Et je ne donne pas un rêve sans donner aussi l'aide pour l'atteindre. Alors ne les abandonne pas. Ne laisse pas le désert te convaincre que la graine que j'ai plantée ne deviendra jamais un arbre. Le même fleuve qui étanche ta soif atteint ce rêve enfoui, et il va le
Ramené à la lumière. Je te demande de venir à moi avant de faire tes prochains pas, pas après. Une si grande partie de ta lassitude est venue de ce que tu as marché dans des directions où je ne t'ai jamais envoyé, d'avoir dépensé tes forces sur des routes qui s'éloignaient des plans que j'ai pour toi. Quand tu t'arrêtes et que tu m'apportes tes décisions en premier, tu arrêtes de perdre du temps en mauvais virages. Je te guiderai. Je te montrerai le chemin. Ma main est sur toi en ce moment même, te remplissant de la sagesse que tu as demandé. Tu n'as pas à deviner tout le sentier. Tu n'as qu'à faire le pas qui est devant toi, celui que j'éclaire, et me faire confiance pour le méandre du fleuve que tu ne peux pas encore voir. Et laisse-moi dire quelque chose à la partie de toi qui se sent trop en retard. Pour jamais rattraper son retard, tu regardes les autres et tu penses qu'ils marchent dans un courant auquel tu n'as jamais eu accès. Mais le fleuve ne coule pas seulement pour certains. Là où le fleuve coule, tout vit. C'est sa nature. Même, ce n'est pas une récompense pour ceux qui ont tout réussi. C'est un cadeau pour ceux qui viennent simplement se tenir là où se trouve l'eau. Tu es Qualifié pour cela de la même manière que la terre assoiffée est qualifiée pour la pluie. exige. Je t'ai entendu me demander si ta paix serait un jour stable, si ta vie donnerait un jour l'impression de couler au lieu de lutter. Je veux répondre directement à cela. Ta paix peut être comme un fleuve, pas une flaque qui s'évapore quand la chaleur vient. Un fleuve alimenté par une source qui ne s'épuise pas, se déplaçant régulièrement, que la journée soit calme ou Difficile. Ce genre de paix vient d'un seul endroit. Elle vient du fait de rester proche de moi, de me donner la minute, de laisser le courant garder son contact avec la rive de ta vie. La paix que tu as poursuivie dans les circonstances était toujours destinée à être puisée dans ma présence. Alors je te le demande une fois de plus, et je le demande sérieusement, comme un père demande quelque chose qui compte. Donne-moi la minute. Protégela. Ne l'échange pas contre des distractions qui te laissent plus vide qu'elles ne t'ont trouvé. Ne la perds pas dans des conversations qui ne te construisent pas. Ne la dépense pas en soucis que tu ne peux pas résoudre seul de toute façon. 7 minutes avec toi et avec moi vaut plus qu'une heure de bruit. Garde-la. Comme tu garderais de l'eau dans une terre aride, car c'est exactement ce qu'elle est. Et quand tu viens, viens dans la tente. J'ai préparé le terrain pour ta benediction. J'ai entendu tes prières et je connais ta douleur. Et je n'ai pas été oisif pendant que tu attendais. J'ai déblayé le chemin. J'ai planté une parole de victoire dans ta vie qui apportera une transformation que tu n'as pas conçue et dont tu ne peux pas t'attribuer le mérite. Tu ne le vois peut-être pas encore, mais le courant a déjà tourné sous la surface de ta vie. Et ce qui a tourné ne peut plus faire marche arrière. Accroche-toi à cela quand les prisons imaginaires de la négativité des autres Tentent de te retenir. Accroche-toi à cela quand quelqu'un fouille dans ton passé pour trouver quelque chose à te jeter au visage. Tu as déjà mis le point final à cette histoire. Personne en ce monde n'a le droit de t'accuser ou de te Condamner. marche. Marche la tête haute et les pieds fermes sur un sol qui presse en retour pour te soutenir. Tu vas de victoire en victoire. Et quand les conflits viendront, et ils viendront, je serai à tes côtés avec un amour qui ne sourcille pas et une étreinte qui ne lâche pas le premier. Tu sais qui je suis. Tu as marché avec moi assez longtemps pour connaître mon nom. Je suis celui qui t'a appelé et t'a relevé dans ton pire moment, qui a eu pitié de toi quand tu n'avais plus de raison d'espérer, et qui a posé comme une couronne sur ta tête et t'a revêtu de la dignité d'un enfant du roi. Ce n'est pas un costume, c'est ce que tu es devenu le jour où tu m'as donné ton cœur. Alors quand tu entres dans une pièce, entre comme quelqu'un qui sait à qui il Appartient. pas avec orgueil,
avec la certitude tranquille de l'appartenance. Et comprends ce qui te traverse maintenant, un fleuve de force qui ne vient pas de tes propres ressources, un courant surnaturel destiné à plus que ta survie. Il est destiné à couler à travers tes mains. Il est destiné à atteindre les personnes que tu portes. Je t'ai donné la fermeté pour te tenir debout là où tu avais l'habitude de tomber. Et je te prépare à être une aide pour les autres qui sont encore là où tu étais. L'eau qui t'atteint n'est jamais destinée à s'arrêter avec toi. Un fleuve qui s'arrête de bouger devient un marécage. Reste dans le courant et laisse-le te traverser pour atteindre la prochaine vie. Asoife. Il y a une tendresse dans ce que je fais que je ne veux pas que tu manques. Yeah. Ne suis pas seulement en train d'arranger tes circonstances. Je te rends nouveau. Les vieilles choses, les schémas qui t'ont vaincu, les habitudes qui t'ont fatigué, les pensées négatives qui t'ont tiré vers le sol, je les arrache par la racine et je les jette dans l'eau la plus profonde, dans un endroit si caché que même toi ne les retrouveras plus. Tu es une nouvelle création. Regarde-toi ainsi, non pas comme une version réparée de la vieille histoire, mais comme quelqu'un de véritablement renouvelé à la source. Et quand tu regardes dans un miroir et que les vieilles accusations surgissent, réponds-leur. Dis-toi la vérité à haute voix, la vérité que j'écris sur ton âme. Que l'on prend soin de toi. Que tu es aimé. Que tu es accompagné partout où tu vas. Que tu vis sous mon abri et que tu te reposes sous ma protection. En entendant ta propre voix dire ce qui est vrai, tu sentiras mon esprit le confirmer, transformant ces mots en quelque chose de chaud dans ta poitrine. Brûlant les émotions qui ont pesé sur toi trop longtemps. Tes paroles ont du pouvoir. Utilise-les pour être d'accord avec moi plutôt qu'avec ceux qui t'ont sous-estimé. La porte que j'ouvre pour toi, personne ne peut la fermer. Bien que les portes du monde se ferment devant toi, celle que j'ouvre pour toi reste ouverte. Alors viens maintenant, utilise ta foi. Avance sur la rive avec confiance et reçois avec joie la bénédiction que je déverse sur ta vie. Marche calmement. Lève les yeux. Tu es plus fort que tu ne le crois, plus courageux que ceux qui t'ont dit le contraire. Et tu n'as jamais été aussi seul que la saison sèche te l'a fait sentir. Je sais que ton esprit a été usé par les fardeaux qui chevauchent encore ton dos. Je ne te demande pas de prétendre que le poids n'a jamais été là. Je te dis que ces sentiments confus sont temporaires et que mon amour pour toi ne l'est pas. Je vais lever la tristesse et le découragement que tu as ressenti. Je vais te montrer ta route et ton but. Je vais augmenter ta force et te couvrir de ma présence. Tu te tiendras debout. Tu regarderas tes problèmes en face et tu n'auras peur d'aucun d'entre eux. Et ne te rends pas malade à cause des parties de ta vie qui semblent non résolues, car je m'occupe déjà de chaque détail qui te concerne. Rien dans ta situation n'est trop petit pour mon attention et rien n'est trop grand pour ma main. Mes anges sont avec toi. Tu ne mèneras jamais une seule bataille seule. Et ceux qui faisaient la queue pour te voir tomber sont sur le point de te voir te relever à la place. Alors aí foi. Lève la tête. J'ai rempli ton cœur d'une force qui est destinée à te porter doucement vers le premier pas. J'insuffle une vie nouvelle en toi. Comme le vent se déplace sur l'eau immobile et l'éveille. Je plante des graines fraîches de force et d'amour dans ton âme. J'apporte des cadeaux dans mes mains. Et tout ce que je demande, c'est que tu ouvres les bras et que tu les reçoives. Avec foi. Beaucoup de choses dans ta vie vont changer. Je te demande seulement de le croire. C'est toute ma demande, pas plus que cela. Ressens-le maintenant, ma voix calmant ton esprit, mes promesses couvrant ta vie, ma parole marchant avec toi jour et nuit partout où tu vas. Alors ne me refuse pas ce que je demande, une minute, une pause, un petit oui d'un cœur qui a été trop fatigué pour le dire.
Le fleuve a coulé vers toi tout le temps où tu pensais marcher seul dans le lieu aride. Il est ici maintenant. Il monte Et tout ce qui a soif en toi est sur le point d'être atteint. Amen. Si ces mots ont trouvé un écho en toi, il y a cette lettre gratuite qui t'attendent dans le commentaire épinglé ci-dessous, une pour chacun des 7. Prochain matin, envoyez dans ta boîte de réception au moment où tu les ouvres. Prends-les. Partage ceci avec quelqu'un qui traverse sa propre saison sèche. Abonne-toi pour que la prochaine parole t'atteigne avant que le doute ne le fasse. Tu n'as jamais été destiné à marcher seul sur la rive du fleuve.